Aqyuif kawv-ir nae. Lavmyanr lavmyanr. Khar ma. Or, garpar kawv-ir. Or lor. Iqnan nar yaqnyir deuq yawqha nav uqduq tanq ma lor-e. Ircuf laf yoer lar de ircuf. Baq maeqsawq lawr jawr-eu gar nae baq maeqjar kaq lar dzeur nae gawqjawq-awr bae lawr. Maqmeuq-eu dawqpae. Ircuf laf yoer lar le. 10 kilo dzaeqni kaq nga jer. Gar ma. Wiv nmr yawmuiq nga de. Or, siqkeur mya de nymrpav. Ngar bae ngar yar. เริ่มมีน้ำละ Or, gar ircuf jav nga, heu nar yarngae bae dawr lawr. Yarcmr lawr, yarngae bae geuf hawq nymr-eu mur janr dzaq. Ircuf yawmaer nga de gar nar. Armyaq pov lar keuv-aq piq nar. Ngaq ha laq. Ngaq ha cawduq heu armyav caer caer pov nga ngaq ha lar-euq. Mqpar guicoer baw lawq. Video dae nae larkeuv maqlaer bi yun ya nae nga. Or, aqyaef taef ngar jer de. Ngaq-anr taqkawv lar de. Aqyaef khoer largawv maqle keuv-awq yarsaq-ar deuq jawr nga jer de lawr. Aer-awr ni, aqyaef jawr nar aqjeq bae aermawf nga aer taf nar, yarsaq heu yawmuiq mirnae lawr. Tsawrhaq yawkhav maqlar keuv laer ghae mirnae nga. ไปทำไมข้างหลัง เอามีดเอาอะไรมา เอาไปข้างหน้าสิ ทับหน้าทับหลัง yabir-anr iqnan lawr. Ngar largawv gawv mae le keuv haw le haw-a. Ircuf ircav de. Garjav nga de, teumirnae ircuf ircav kharjav gar nae. Aqmyaq myaq le lawr nyi sawr paeq aqgeu deuq tsaev-ir nga laer bi haw siqnya paq yawf paq. เป็นไงครับพี่ใหญ่ รถถังมาเองนะวันนี้ จัดการให้ Larkeuv kav nya tawr nar. Or, larkeuv nga de, ircuf tanq mae. Or, teu nar maqkaq lawr. 10 kilo dzaeq taef-a. Heu nar, cianca saq-aer kaq lawr, tavma gawqjawr jawr deuq dawr ircuf nga de lawr. Ba larkeuv ma iqnan nar, nymr nar uqyaer yaer mirnae, uqyaer yaq mir-aer ircuf yawmyaq nga lawr-eq. Tiqkhof lar nar, jawrlav yaq keuvle nar-awq ni, ircuf guiler mirnae maqdawr lof ni-awq tiqpov nav yasaq mae lawr. Aqyaef kawv-ir nae. Lavmyanr lavmyanr. Khar ma. Or, garpar kawv-ir. Or lor. Ircuf heugawr dawrnmr armyav khof byan ma bawrjaq aqduimaf kaq. 20 khof. Aqjox nya nar ircuf heu. Ircuf heu aqyawf yawf-aer mq-anr kuir dzaeq beu heu. Tir jeq maqjav ngar saqlaq-ar teu. Yar-awq tiq ghaq maqanr tsaev taq. Jeq aer-awq ircuf tsaev tsaev ya shaq mq dzoer lawr nga. Bawqlawr yawshuir nyaer tsaev ya laer bawqlawr. Gar mq ngar. Armyav pov ma bawrjaq nawr gar larkeuv. Garma cancan-awq tiqpov larkeuv nga. Oerba aqduimaf pu nae lawq. Aqshuir aqma sheuq-awr. Ircuf lawr, iqbax bae yur-anr lawr-e, taqkaq-eu lawr lavlanr taq nae, arpaf meur maqbi ngeuq ler laer janr taq nga lawr. De, de, aqyaer de hae, gar tiq mawr-anr siq. Yeuq, uqmar keuv dar-anr siq mawr. ไม่ฆ่ามันแล้ว ปล่อยมัน ฆ่ามันไม่ตาย Aqdzaq arbyaef, saqbyaer, saqjir tanq, aqciq, gofcir gofdov lur-eu, nuipyav durhu, lawrcawr, gaqfae nae, parhaw, ngaqduq, hawq-anr jeq kuf nga lor-e, yasaq lar mae, keuv mae, nae haw, hawcu. Iqnan aqduimaf kaqyaq nar ma danrtav jawr mirnae danrtav ircuf lawr-eq, largawv gawv maer bae heulof yur yur ymq nga lawr. Nar aqduimaf jir ni ircuf yawmuiq-aer ghawqmyanrni paq ma yaq keuv bi ymq mawf-eu taf nar, largawv lawr yawmuiq ya lavsav nga de. Nar arbawr maqaer, ngaqjaev maqaer, heulof-aer heu yawqbawr bawr maqya tur dzae ni nga lawr. Yawmuiq-aer ya lavsav nga. Yar mr-eu nmr yawmuiq ngar, yar khawf ni ya mr dzaq mae. Aerkhawf ni largawv gawv maer dawqpae hawq meur nar, teunav nar maqmr lar ni lawr. Mr lar nar khawf ni largawv heu nyir nar nyir sawr pae aqduimaf maqya dawr ni saqlar baqda mirnae teumirnae aqduimaf jir ni largawv bae gaq-awr nae yarsaq-anr bae gaq-awr nae yawmuiq ya lavsav nga de aqyuif aqnyir deuq lawr. Iqnan ngar jir ni nymr-awr nae larkeuv hawsiq de laer. Arbawr, arma, yarsaq yawma daef muiq taq. Heu taf nar jir ni garma jeq danr jeq danr lawr, ircuf bawqlawq har panq taq gar jeq danr danr lawr uqkaq-aer ma de lawr-e. Guiqlanq ma de, yawqha navluf haw naeqlaf-aer ma haw-awr nae yawmuiq mya laer noeq nar khawf ni tiqpov กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe lawr-eq, aqsur aqma ติดตาม ni jawr-anr tiqpov ติดตาม naeq de lawr. Aqkaqyaq garkawv daefjeq daefkawv maqaer, ghawqmya jeq haqshir gur-eu maqaer, jirser bar, aqymr dav dav-eu hawr nae aqkaq-eu daefjeq daefkawv yawqjeq navluf lafkhoer aqduimaf hawmawr nya paq-aer tiqpov กดติดตาม naeq de. Guiqlanq ma yawqha navluf haw naeqlaf de, Miqyaer bosav.